Sikli khoroksa. Hai bor kharcha saja. Tam khai? Iko mukhiri belai siligino do. Lamsogo jotono no haino tisa kwtal video bai tini norokni takhuk Saslang, Saslang Vlogs kwtal video o, hwnkhe norok naitugwi tini ni vlog video no puila jimi pai. Papa, tam khaisa nwng aro? Nok clean khaio? Oh. Nwng tam khai? Clean khaio abo? Hui tongo. Clean khaio. Do, do, hudia kon. Wngkha, kha sinai no nwng. Poriskar khaio. Hwnkhe tei brush bai, abo homa brush bai borok khaisa. Toothpaste magana wngkha bwlasa. Hwnkhe husi di. Brush bai hudi. Uro nahdi uko, u drum ni nahdi, u drum chikoni. Drum chikoni twi nahdi, drum chikoni twi. Hi khoksa de. Wngkha. Sari kaham, sari kaham, girja paiya khonai tabuk kisa belaikheno hini bwslai bai ongkhorlaijak. Tini gana chamani chini family bahai rok wngkha sabai gari. Norok nukha na comment rok khlaiwi khe khna tokha kaham da wngkha. Kaitorno lobna ba khorang hai bono rilaikha ta. Iko yango bwsla. Yango sikli khoroksa. Girja pai se nogo habwi. Bono kisa tiffin khai rohorkha bo maya khwijago hinwi. Thanga do. Thangsi de. Biko nini dada song biko. Nini dada song biko. Hindi school mato singkhana. Asting de, asting de, kalai na kon. Berai rigena kisa berai nama hin tongo. Phone rok nai man slai berai ma chao. Mata thung tong si tong. Hai bor kharcha saja. Content, content. Hai. Ajijago khalai tiro. Haping bai wngko saijak. School mato kwrwi manthai chong. Yang se ma thanglainai chwng. Mission kila se ma thanglainai nya. Gap kwrwi khuna. Oro Kokborok fellowship bai Molsom fellowship choli tong khe ba. Yang tabuk yang tong kwrwi. Yang se ma thanglaisinai. Chwng tabuk yang se thanglaisinai nya. Iko chwng yang tong khorka. Iko oro se malai laisio borok client baba. Chwng ge yang khe manthai chwng taro thangwi manthai no naituk phailai kha. Thanglai di, thanglai di. Baba nwng ayang client ta thangdi. Thungdi. Ayang khai ayang go. Hai di iko. Non sai de 12ta ang kodi hinai. Iko mukhiri belai siligino do. Mirik mas him thala sin nogo. Kwsa sajaknai. Biko baba ni kwsa phunuk lai kisa. Tak buting tongkha. Iko, ma muting tongkha ta bini kwsa. Buphanga, buphanga thwnglai khe hwnkhe ba nangkha ta. Ye, waisa waisa adi khe dukhu mano nango. Borok thwnglai khe bwla hwnkhe aro o buphang. Go buphang hamya ta, mane buphang kwcham. Hwnkhe ah jaga kwpla kwpla tong la buphang yarwng rok ni. Hwnkhe aborok nangkha na ta, ang hopre jak tei ang kwsa jakha ta. Abono berai le ekhon phailai drop ta. Lenglai khe bo lengjak kha. Muni khe muthungna nango se rokno. Bitila bazar o nahadi jam wngmani. Oro ATM kisa phaiman ta ang nahadi. Wngkha mwtai bazar wngkha na ta kheno Saraswati puja ya ba hwnkhe aboni bagwi bazar wngkha hwnkhe ba borok ni borok rok khe iko. Bazar khe waisa jam jak nang thango. Iko chini bag pack khai baikha tini. Chwng nogo thangnai khana o Monday o. Khwna Monday Saraswati bo puja, gari rok no mano maya chini ang ba uanaui tongo, abono khwna at kaisa ma thangchinai nogo kisa samung tongmani bagwi. Hwnkhe Monday to Wednesday rogo phaijak ana, Budbar rogo, Wednesday rogo, hwnkhe chuti to maya aswk ba. Nogo kisa samung tongmani bagwi at kaisa tini Sunday. Hwnkhe miya nokni borok rok saharmani baba call khai nogo kisa samung tongo ma phainai hwnkhe ba ma thanglaisinai tei kunu khainai kwrwi. Hwnkhe abono khwna thanai tongo hwnkhe tini to Sunday thangliya. Khwna o Monday ba puja tuja rok tongo, Saraswati puja rok, gari rok ma mano ma maya jani sini ang ba uanai tongo ta abono. Hwnkhe naitongni norokno phunukgana. Hwnkhe tini ni video norok puila simi paithak jora nai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Khwna tisa kwtal video malaiyano para rogo thangmani. Hwnkhe jotono hambai, hor kaham.